Haya. Karatiga ira ng'ora. Aiga magega bono naki ekorokwa enyagitari eye. Ng'onyeretete. Gasi nonke eria onyeretete. Mwachete kogotugoma inse korete nyagetari eye iga. Motugometi inse. Igo nachete iga iga, ngatara, nkarora mobwate eneed, mobisaine, konyora enyagitari eye iga. Gose naboigo? Bono esegi yasoire, esegi neye, chikura echi chikorwana nsaa, eki naki akora narure enyomba mwane, gocha kobakurera buna omogaka. Chikura echi bono chikorwanerwa nsaa, tari chikura chia ngaro nsaa, chichakerete igoro. Mwaigure ng'ai chichakerete? Ase eng'encho batagete goteania eng'enang'eni eye yaito, yanyorire chinguru, abande bamoitabire, bono noo arigereretie gochia aria igoro, nere tomotereke ekerogo buna twateregete abande. Mwaigure? Huyu mama Martha Karua tulikuwa na yeye kwa post election violence, ile kamiti ya kuleta amani Kenya, na hiyo kamiti ndio ilizaa Constitution 2010. Sasa kitu imefanyika hapa, hiyo constitution imetupwa nje ya window, out of the window. We want to sound a warning. We will not stop. We will not relent until everybody is respected, is accepted, and plays his rightful role in the society of Kenya. Mwanchire boigo? Erio moerio. Erio moerio. Barenga bagwancha batamboki matiang'i. Igo mwaikirinda. Mwanchire. Barenga bagoteba ng'a totambokie, totambokie ong'aro. Barenga bagoteba mwanchire. Mwanchire. Haya. Omogaka oyo iga akaba education noona arenge akanyagorora akagenda ICT akarwa ICT akanyagorora akagenda lands acting akanyagorora akagenda internal security akanyagorora bono momuro isaini nkirende moganchete abamura abasae mboro moraroro morete echeche naende mbarenge bagokana ntotereti echeche. Harambee! Na kitu ambayo imefanyika huko Western, chui anatembea kwenda kumrushia mishale na kwenda kumtukana na kutaka kuua yeye. Tulaani kitendo kama hicho ya kinyama. Mmelaani. Kwa hivyo natembea, wewe ni ndugu yetu, kuja mkusaidiane na ndugu yangu hapa bwana Fred Matiang'i na dada yangu hapa, mama yangu, my wife comes from our home. Huyo dada yangu Martha Karua. Kwa hivyo msaidiane pamoja na Kalonzo, pamoja na ile wa Munyoro, mulete Kenya iwe sawa sawa. Mmekubali namna hiyo? Obugambi nobwecha abantu bobo tukutaise. Nyasaye abaseseni. Haya, asante.